натхняўся ідэямі іншых, бо падобныя праекты ўжо існавалі на той час. Напрыклад, быў праект беларускія месцы Вільні, беларускія месцы Прагі, Варшавы. Я вырашыў, чаму не? Можна назваць Беласток цэнтрам беларускай меншасці, Падляшша. Jak nazywa się ten plac? Kto wie? Ja myślę, że wszyscy wiedzą, tak? Chroniковал Манюшку. No pan... Nie wszyscy widzieli, no ale dobra, teraz już... Nie, teraz już wiedzą wszyscy. Maniuszka nie tylko należy do polskiej kultury, ale też do białoruskiej, bo był współtworzycielem białoruskiej narodowej opery. To jest ulica Kwiatkowskiego. Co państwo... Kiedy przechodzimy ulicami, baczymy ich nazwami, baczymy budynki, nie zawsze zdajemy sobie sprawę, że one związane z białoruską kulturą. A больше всего z kulturą Wielkiego Kniastwa Litowskiego, jakiego spadczynu переняла potem Białoruś. I mnogo ludzi, no teraz my stajemy w miejscu, gdzie nazwanie, tak jak rozkazywali, plac Stanisława Maniuszki. I my się znamy, że to polski kompozytor. Okazuje się, że nie tylko polski, ale on wywodzi się z Białorusi, bo na Białorusi urodził się, na Białorusi pracował, zakładał operę białoruską i on z kulturą białoruską związany. Wśród białostoczanów, Polaków, u większości nie ma świadomości про te białoruskie kropki. Tak i wśród Białorusów nie za szmat tej świadomości jest, pokolki my nie wiedzą. Nawet ty świadomy Białorus, jaki nie tam nieszta robić, wciąż taki больше neki punkt odniesienia dla ich, to Bielsk, to Hajnałka, niekie małe jajczyny, a właśnie Białostok, город, w jaki my przyjechali, no nie zawsze jest pod tej uwagą. Я, калі пачаў толькі рабіць гэты праект, збіраў усё, а на мапу змяшчаў толькі тое, што ўдалося злакалізаваць, знайсці канкрэтнае месца, адрас. Вядома, было это цяжка даволі зрабіць, бо падчас вайны Беласток быў амаль цалкам разбураны, і вось большасць гэтых месцаў адрасоў даваенных, перыяду міжваеннай Польшчы, звязаных з дзейнасцю беларускіх арганізацый, вызначыць было даволі цяжка. Teraz jesteśmy Państwo na ulicy Surawskiej, przy budynku dobrze znanym. W tym budynku między innymi mieściła się też redakcja Niwy, która zaczęła wychodzić w końcu lat 50. i no, tak naprawdę chyba była z najbardziej znanych białoruskich gazet w ogóle poza Białorusią. Temat białoruskich śladów był dla mnie tematem pierwszy raz opracowywanym. Jednak bardzo ciekawym. Miałam okazję zapoznać się z historią białoruską troszeczkę i z tym, jaki wpływ miała na nasze miasto. Ja mam po prostu taki styl, że rysuję taką kreską dosyć swobodną. Kolorystyka jest pastelowa, wydaje mi się, że lekka kolorystyka pasuje do tego tematu. Średnio statystyczny Białorus, tak mi zdaje się, jakiś Białorusi do nas przyjeżdżają, asocjuje Białostok pierwszy z pokupkami, a nie z białoruskimi kropkami. Temu i dla ich wielmi fajna sprawa, poglądać, że też ludzie na wychodnie przyjeżdżają wielmi często. Można wziąć tę kartę i pochodzić sobie po gorodzie, poglądać, to no Białostok to tak samo nasz город.